Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ndai hkying ten hta gaw, 64 ning hpring shanglawt rawt malan masat nhtoi hta, magam gun ladaw 50 ning hpring nna shagrau sha-a, takama hkam la lu ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningtau amu madu, Du Up Jum Hpauna Gumsan Seng kaw nna, shi a magam gun ladaw hta hkam la da ai lam ni hpe, tsun dan ai lam ni na lu na re. Shawng nnan hku na san la mayu ai lam gaw, Duba kaw na ndai anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi KIC hta i shaning na na magam gun hpai lai wa sai hpe anhte chye lu ai. Rai yang, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi gaw hpa baw magam bungli ni hpe i madung nna galaw nga ai lam re ngu ai hpe e shawng nnan hku na tsun san ngang dan ya rit. Chyeju kaba sai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi gaw, gunjaw komiti kaw nna jahkrat ya ai, policy ni, ladat ni, mahkra hpe hkrang shapraw ai rung re. Kawngsi kata kaw hpaw tawn da ai magam dap ni mahkra hpe, kadai mung kadai hte seng ai magam bungli hpe, mung shawa akyu ara, gun hpai sa wa ai hte magam dap rawt galu kaba wa na matu galaw sa wa ai magam bungli shagu hta KIC kaw na gaw, ndai hpe lam masan ya let, tatut awng dang hkra galaw sa wa ai bungli hpe madung lit la ai dap re. Lahkawng, ndai magam dap hte mung shawa ni a galaw sa wa lam magup mahkra hpe hkrang langai byin wa hkra, yaw shada lam masing langai de du wa hkra, jahkrat da masing awng dang hkra mung, ra hta hkan nna, matsun amying ni, magam amying ni shapraw nna, mungdan hpe e, dai hku na wogap sa wa, woi awn sa wa ai dap re. Sa chyeju ba sai, rai yang gaw, lahkawng hku na gaw, Duba hku na ya magam gun ladaw i 50 ning, ndai aten laman hta, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya a up hkang masa lai ladat manga kaw na i, gara ladat hpe e madung grau na tek jum let n-gu tsang ni hpe i, woi awn ai lam galaw ai kun, ngu ai hpe le i, dai hpe matsun dan ya rit. Chyeju ba sai, dai mung grai hkrak sai, grai san ging ai, ga san re ngu mu mu lu, ngai mung dai hpe htai na aten lu, ahkang lu ai majaw grai kabu hku rai. Ngai hkaja yu ai daram nga yang, mungkan kaw nga ai, hkyen dap ni, magam dap ni, mahkra hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya woi awn ai magam dap na ndai up hkang masa manga, jasat jasa gaw, mungkan lam de a tsun de de, garam mungdan hta mung, jasat jasa ndai n nga ngu hpe hkaja lu hku re. Rai gaw, ngai ndai ban manga nga hta na, langai mi hpe ngai madung lashum lakchyoi hku na lang ai. Dai gaw, chye na hkra tsun matsun, hpaji jaw na, ngu yu re. Ngai hkam la ai lam gaw, tinang galaw ai bungli, tinang myit mada ai bungli, yaw shatawng shada ai bungli hpe, chye na hkawn hkrang ai lam n nga yang, magam bungli hpe gara hku de awng dang hkra i galaw sa wa ai hta, gawng kya na re, ngu mu lu hku re. Myen ga malai nga ai, kusi de myin a ahti la ama man tawng mati de maluk ne nga ai ga nga. Jinghpaw ga hku gaw, uhtang lung kaw na toi bu kasu nga na, magam bungli hta, magam bungli a namnak hte lachyum hpe n chye na majaw, aten ram ram saw lasawn re na nga wa ai hku nna mung, kadai hpe mung tsun, ngai hta byin lai wa ai ni hpe nhtang ding ding yu nna, dai ni ngai woi awn nga ai myit rum ni hpe gaw, madung gaw jasat jasa, ndai hpe, ndai chye na hkra tsun matsun hpaji jaw na woi awn sa wa na, ngu hku na, shanhte hpe ngai dai hku na woi awn sa wa re, nye hkam la mung, chye chyang rawt jat, chye chyang ai gaw rawt jat a npawt nhpang re ngu hku na chye na na shanhte hpe, dai hku na hpaji jaw na woi awn sa wa re. Dai hta e, shanhte hpe tsun da ai, galoi mung tsun ai, mara hkum tam, mahtai tam u, ngu ai, motto hpe mung lang nna de kata kaw e, ndai machye machyang nga wa hkra, chye na hkra tsun sang lang dan na, hpaji jaw na, matsun na ngu ai, ndai lashum ga hpe madung tek chyum nna woi awn ai re. Sa chyeju kaba sai, du wa re gaw, matut na i ya, nambat masum hku na san la mayu ai gaw, du wa ya ndai ten i, 50 ning laman hta ndai magam bungli ni hpe gun hpai wa shaloi le i, anhte mung shawa ni hpe e, tsun dan mayu ai, hti dan da mayu ai, mahkrum madup i, tsun dan tsun dan ra ai, mahkrum madup lam ni nga ai kun i, dai ni hpe mung, tsun dan ya rit. Mahkrum madup ngu ai gaw, tsun ga yang gaw, ndang htum le i, rai tim, ndai mahkrum madup kaw na ngai dinglik la nna mu lu ai hpe hpaji jaw ai hku nna ngai tsun mayu ai gaw, lam lahkawng nga ai hku re. Langai, dai ni anhte galaw ai magam bungli gaw, amyu sha lam yan re ngu, ndai amyu sha ni a lam hte seng na madung tsun dan mayu ai hku re, ngai mu, ngai hkam la lam hpe, tsun dan mayu ai i. Dai gaw ngai hkaja yu ai hta gaw, mungkan ndai hta e, mungkan nnan lat wa gaw, amyu sha ni, amyu 7000 jan nga nga hpe du hkaja ai. Rai tim, dai ni na aten da, amyu 6000 jan sha nga, amyu 10000 jan mat mat ai. Ndai hpe yu shaloi, anhte makam maga hku na yu timung, nga ging na nga ai amyu re ngu hku na, Karai Kasang hpan da sai re ngu hpe ngai gaw hkam la. Kaga, hkan e blai li le, kakan mu hti yu i, hkaja yu hta gaw, 50 ning n rai yang, amyu ndai mat na nga re, dai ni n mat dai, grau galu kaba wa, amyu tai wa. Ndai gaw Karai Kasang e nga ging na hpan da amyu re ngu hku na ngai gaw hkam la. Dai re majaw, dai ni, anhte Wunpawng amyu sha ni mahkra gaw, tinang Karai Kasang ga hpe kamsham ai Karai Kasang hpan da amyu ndai nga grin ra, mungkan sha nga grin nga dingsa amyu ndai nga grin nga ra. Dai re majaw, ndai amyu sha ni hpe woi awn zawn lum na rawt galu kaba wa hkra, woi awn sa wa na, anhte yawng hta lit nga ngu hpe chye na ra hku re. Gara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, mungkan gara jut shingnaw kaw mi nga, tinang amyu hte mungdan ngu ai hpe anhte makawp maga ra na re. Ndai gara mung, lamu ga mung Karai Kasang jaw ai, nga ging na hpan da hkrum ai mung, anhte amyu ni re. Ndai hpe mat ai, grit wa hku na galaw jang, Karai Kasang a maga hku na yu yang mung, anhte shut tai hte tai wa na re, ngu na hkam la lam ring langai, ngai na hpe langai tsun na mayu re. Lahkawng gaw, ngai hkaja yu hta, mungkan ngu ai gaw, nang hkrang chyajaw ai hte maren hkrang pru wa na ra ai, nga ngai hkaja yu ai. Ndai gaw, anhte amyu ni gara hku hkrang chyajaw yang, hkrang pru wa na sai re. Anhte hkrang gaw dam lada re hku, dindin re hku hkrang shachyaw jang, dindin re hku pru wa na re. Dai re majaw, anhte amyu hte mungdan a ntsa, anhte myit wa shaloi, nang gara hku hkrang shachyaw na, ngu ai hpe, anhte yawng jawm myit yu langai hkrai hku na mung, ndai hpe chye na nna, sawn ra ai ten re ngu na mu lu ai. Lahkawng hku nna gaw, mungkan ndai gaw, nang ra ai hpe jaw ai da. Nang kani ya ra jang, nang a kani ya jaw ai da. Nang tsa ya ra jang, tsa ya hku na nang e shabyin ai da. Rai nna, chye chyang ai, sut su ai, galu kaba ai, masha tai mayu ai, nang ra ai nga jang, mungkan gaw dai jaw ai nga. Ndai lahkawng gaw, mungkan e n ka da ai upade re nga ai hpe ngai hkaja lu ai. Ndai lahkawng gaw, anhte grau na ya kaba wa ramma zawn re yu hpawng hta grai chye na yang, kaja ya kachye na ging ai, hpaji ga re ngu hku na mung, n-gun jaw mayu hku re. Chyeju kaba sai. Rai, chyeju kaba sai, ngai, rai, chyeju kaba sai.